Salom. Siz Londondan BBC O'zbek ko'rsatuvini tomosha qilmoqdasiz. BBC yangiliklari bilan men, Parvin Fayz. Tolibon mahbuslarning ozod qilish jarayoni qayta boshlangan. Yana 100 mahbus qo'yib yuborildi. Germany urushdan qochgan suriyalik muhojirlar uchun mamlakat chegarasini ochganiga 5 yil bo'ldi. Bu harakat butun Yevropaga qanday ta'sir qilganiga nazar tashlaymiz. Nepalda esa bolalar karantin kunlarini qanday o'tkazishmoqda? Bu ham ular yaratgan maxsus maskalar. Afg'oniston hukumati Tolibon mahbuslarni ozod qilish jarayonini qayta boshlagan. Kecha rasmiylar 100 ga yaqin Tolibon mahbusi Kobuldagi Pul-i-Charxi va Qandahor qamoqxonalaridan ozod qilganini tasdiqladi. Davlat Tolibondan 25 afg'on komandosini ozod qilinishini talab qilmoqda. Ayni paytda Jumhur rais G'ani Amerika milliy xavfsizlik maslahatchisi bilan ham bu haqda fikr almashtirgan. Jumhur rais so'zchisi Siddiq Siddiqiy. جمهور افغانستان شام دیروز با مشاور شورای امنیت ملی ایالات متحده آمریکا. Afg'oniston jamhur raisi o'tgan oqshom Amerikaning milliy xavfsizlik maslahatchisi bilan telefon orqali suhbat o'tkazdi. Tinchlik jarayoni, qamoqdagi Tolibon va afg'on amniyati asirlari ozod qilinishi masalalari muhokama qilindi. Har ikki tomon Afg'oniston davlati va Tolibon o'rtasida to'g'ridan to'g'ri muzokaralar imkonga qadar tezroq boshlanishi kerakligini ta'kidladi. Shuningdek, ikki tomon otashkesin ahamiyati borasida ham gaplashdi. Amerikaning milliy xavfsizlik kengashi maslahatchisi Afg'onistonning xavfsizlik va mudofaaviy kuchlarini qo'llab-quvvatlashini ta'kidladi. کشورش از نیروهای امنیتی و دفاعی افغانستان حمایت خواهد کرد. Siddiq Siddiqiy edi. 2015-yilda qariyb 1 million muhojir Yunonga kelgan. Hozirda esa muhojirlar oqimi anchayin past, ammo Bolqon orqali G'arbiy Yevropa tomon Turkiyadan Yunonga kelayotgan odamlar soni yana bir bor ko'paygan. Yevropa Ittifoqining chegara qo'shinlariga ko'ra, hozirgi kunda Bolqon yo'li muhojirlar uchun eng qulay yo'l hisoblanadi. Bu yil 9 mingdan ortiq kishi bu hududdan safar qilgan. Bu raqam o'tgan yilning shu paytiga qaraganda 70% oshganini ko'rsatadi. Ko'plab muhojirlar Yevropaga yetib borishdan avval Shimoliy Yunondan Shimoliy Makedoniya, keyin Serbiya va Bosniyadagi xatarli yo'llarni bosib o'tishlari kerak. Erta tongda quyoshning ilk nurlari bilan Yunon shimolidagi mana bu yonib ketgan qatorlar ostidagi muhojirlar ham qimirlay boshlaydilar. Keyin yo'lga tushadilar. Bu yosh muhojirlarning aksari Afg'onistondan. Yevropa shimoli tomon ketayotgan qatorga chiqib olish ilinjidalar. Umidlari yaxshiroq hayotga erishish. We don't know which one is go, but all are ready for going. Ammo yaqin atrofda polis bor. Police comes, police comes, we Bu mushuk sichqon o'yiniga o'xshaydi. Bugungi o'yinda polisning qo'li baland keldi. Odatda hamisha polisning omadi chopadi. 17 yoshli Sadr pokistonlik. How many times have you tried? Qatorga yashirincha chiqib olishga necha marotaba harakat qilgansiz? Each and every time. 6-7 marotaba. Har bir o'tayotgan qatorga chiqishga urinamiz. Bu yerda muammo shuki, polis va muhojirat xizmati bizga izn bermaydi. Shuning uchun ketishga harakat qilamiz. Muhojirlarning kelgusi manzili Yunonning Shimoliy Makedoniya bilan chegarasi. 5 yil avval aynan shu yerdan G'arbiy Yevropaga darvoza sifatida ko'rilgan kichik qishloq orqali minglab muhojirlar Bolqon hududi bo'ylab o'tib borgandilar. Hozirda esa dalada manzara mana bunday. Chegara yopiq. Ammo qochqinlar kam sonda bo'lsa ham bu yo'lda yana paydo bo'lmoqdalar. Mana bu muhojirlarni Shimoliy Makedoniya polisi ortga qaytardi. Dalaning o'rtasida biz oltinchi marotaba chegaradan o'tishga harakat qilgan afg'onistonlik oilani uchratdik. We try to go because Yunon hukumati bizga ketinglar degani uchun shunday qilishga majburmiz. Afg'onistonga qayta olmaymiz. Muammo ana shunda. Endi boshqa mamlakatga o'tishga harakat qilib ko'ramiz. Another countries. Bir vaqtlar muhojirlarga ochiq bo'lgan qishloq ham endi ularni xush qarshilamaydi. Το διάστημα που ερχότανε. Qochqinlar ilk bor Idomeni qishlog'imizga kelganlarida biz quchoq ochib kutib olgandik va imkon qadar bor narsamizni bergandik. Ammo hozir endi bunday emas. Biz ularni bu yerda istamaymiz. Ular faqat muammo olib keladilar. Hozirda ular hatto urush hududlaridan ham emaslar. Το μόνο που δημιουργούν αυτή τη στιγμή είναι προβλήματα. Yunon shimolidagi Samos kabi go'zal orollarda ham vaziyat shunday. 5 yil avval yuzlab muhojirlar uchun qurilgan jamloq hozirda tog' yonbag'ri bo'ylab kengayib ketgan. Minglab qochqin abgor ahvolda yashaydi. Bizga jamloqqa kirish ruxsati berilmadi. Muhojirlar o'zlari biz uchun tasvirlarni olib yuborishdi. Durayd ko'panak bosgan non yeyotganlarni ko'rsatadi. U oilasi bilan Suriyadan bosh olib chiqqan. Biz urush va vayronchiliklardan qochib keldik. Bu yerda esa bizni o'ldirmoqdalar. Mana bu videoda yunon chegarachilari qochqinlar tushgan qayiqlarni Turkiya hududiy suvlariga itarib yuborayotganlari tasvirga olingan. Bu esa xalqaro qonunlarga zid amal. Ammo yunon rasmiylari qonunga zid ish tutayotganliklarini rad etadilar. Biz Yunoniston chegaraga ega ekanligini namoyish qilmoqdamiz. Chegarani noqonuniy kesib o'tishga yo'l qo'yilmaydi. Ammo hammasini xalqaro qonunlarga muvofiq olib bormoqdamiz. Yunonda hozirda iqtidorda bo'lgan an'anador hukumat davrida muhojirlar hayoti og'irlashgan. Rasmiylar Yunon yana bir bor Yevropa tomon darvozaga aylanmaydi deya ta'kidlamoqdalar. Yevropaning boshqa davlatlarida ham shunday umid mavjud. BBC xabarnigori Liza Set guzorishi edi. Siz ham bu kabi yo'llarni oshib o'tganmisiz? O'z tajribangiz haqida bizga yozing va kundalik dasturimizni to'liq shaklda YouTube orqali istagan vaqtingiz tomosha qilishingiz mumkin. Siz Londondan BBC O'zbek yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlari. Afg'onistonda o'tgan hafta selob sabab halok bo'lganlar soni 190 kishiga yetdi. Shuningdek, 172 kishi yaralangan va kamida 15 nafar lodarak ketgan. Mas'ullarga ko'ra, qidiruv ishlari davom etmoqda. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, 15 viloyatda 1,5 mingdan ko'proq uy butunlay vayron bo'lgan. Jumhur rais Donald Tramp bugun Viskonsinning Kenosha shahriga boradi. Bu yer polis Jekob Blakni otib tashlangandan keyin shiddatli to'qnashuvlarga sabab bo'lgan mintaqadir. Jumhur rais polis xodimlari bilan uchrashadi, ammo Blak oilasi bilan emas. Mahalliy rasmiylar janob Tramp huzuri so'nggi kunlarda tinchlanib qolgan shaharda norozilik namoyishlarini kuchayishidan qo'rqishlarini aytishgan. Isroil 3 hafta avval Krom Sholom tijoriy bandargohini G'azza bo'lgasida bog'laganidan keyin qayta to'liq ochdi. Ushbu harakat Hammos va Isroil o'rtasiga tanglikni kamaytirish bo'yicha kelishuvga erishilgandan keyin amalga oshirilmoqda. Ikki tomon o'rtasida tanglik kuchayishi ortidan Isroil G'azza qamalini kuchaytirishi va Hammosdan hujumlarni to'xtatishni so'ragandi. Rossiyada maktab va o'quv yurtlari bugun Covid-19 ning qattiq tozalik qoidalari bilan rasman qayta boshlandi. Xodimlarning barchasi Covid-19 testidan o'tkazildi. Har xil guruhlar o'rtasidagi aloqalar kamaytirildi. Shuningdek, maktablarda yil boshi tantanalari bekor qilindi. Rossiya korona kasallik bo'yicha dunyoda 4-o'rinda turadi. Nepoldagi maktab o'quvchilari koronavirus haqida ogohlikni oshirish va kasallikni oldini olish uchun dizayner bo'lib va modellik qilishmoqda. Odatdagi tartib buzilgandan keyin bu holat ularni ruhlarini kuchaytirmoqda. Yuz maska bilan moda namoyishi. Modellar va dizaynerlarning barchasi Nepoldagi maktab o'quvchilaridir. Ular koronavirus pandemiyasi paytida maskalardan foydalanish muhimligi haqida xabardorlikni oshirishga harakat qilmoqdalar. Maskalar noqulay bo'lishi mumkin, ammo nektayi bilan poshnali oyoq kiyimlar, kurti patlon va sorilar ham shunday bo'lishi mumkin. Ammo biz yana ham ularni moda uchun kiyamiz. Biz o'zimiz tashkil qilgan moda namoyishi uchun maskalarni kiyganimiz hamma uchun tabiiy tuyulishi mumkin. फेसनको रूपमा लग्यो भने Agar siz maskani moda uchun kiysangiz, ko'proq odamlar bu amalni bajarishi mumkin va hamma uni kiyishining muhimligini tushunishga qodir bo'ladi. Maska Covid-19 tarqalishini kamaytirish usulidir. Shuning uchun biz ushbu dasturni yaratdik. Koronavirus xavfi ortishi sababli darslar to'xtatildi. O'quvchilar o'z yotoqxonalarida qolishga majbur bo'ldilar. O'qituvchilar talabalarning zerikmasliklari yoki tushkunlikka tushmasligi uchun bir qator tadbirlarni yo'lga qo'yishdi. Sinflarimizni ta'til qilishga majbur bo'lganimizdan so'ng maskalarni dizayn qilish bolalar uchun ijobiy yo'l bo'ladi deb o'yladik. Ular har qanday narsani yaratdilar. Ba'zilari ro'molga o'xshaydi, boshqalari esa sochbandlarga o'xshaydi. Basketbol muxlislari o'zlariga xos dizaynlarni yaratdilar. Barcha maskalar juda ajoyib ko'rinardi. Eronda ayollarga omma o'ngida qo'shiq aytish man'e qilingan. Shia ruhoniylariga ko'ra, bu amal shahvoniy hislarni qo'zg'aydi. Oxirgi 2 yil ichida o'nlab ayollar qo'shiq aytganlari yoki ijtimoiy tarmoqlarda o'z qo'shiqlarini nashr qilganlari uchun qamoq jazosiga hukm qilinganlar. Ba'zilari tazyiqlardan qochish uchun mamlakatni tark etishga majbur bo'lganlar. I've always loved Men Britni Spirsga o'xshab doim qo'shiq kuylash va raqsga tushishni yaxshi ko'rardim. Eronda ayollarga qo'shiq aytish man etilgan. 1979-yildagi Eron inqilobidan oldin ayollarning sahnada ijodlari juda faol edi. Ammo inqilobdan so'ng mamlakatda ayollarga nisbatan qattiqqo'l cheklovlar kiritildi. Qo'shiq aytish man'e etildi. Chunki ko'plab shia musulmon ruhoniylari ayolning qo'shiq aytgandagi ovozi shahvoniy hislarni uyg'otadi deya ishonadilar. Biroq ayollarga choir guruhining bir qismi sifatida qo'shiq kuylashga ruxsat berilgan. Bu Jastina, u rap ijrochisi. Bu faoliyati uchun qamoqqa tashlanish xavfiga yuz tutgan vaqti Eronni tark etdi. Hozirda u Gurjiston poytaxti Tbilisida yashaydi. I started singing rap at 18. Men rap kuylashni 18 yoshimda boshladim va o'z ishimni, musiqamni erkak qo'shiqchi singari targ'ib qila olmasligimni bilardim. Ehtiyot bo'lishim kerakligi, chunki tizim meni tez orada topishini bilardim. Jastina boshqa ko'plab ayol xonandalar singari musiqasini yashirincha ijod etishga majbur bo'ldi. کاغذ و قلم حالمو فقط خوب می‌کنن، اینا عادت منن، می‌نویسم آدم. Unfortunately, I was arrested. Afsuski, meni 2 yil oldin hibsga olishdi va menga qarshi ish qo'zg'atildi. Ular meni qo'shiqchilik faoliyatim ortidan fasodda ayblashdi. Mendan mening asarlarim, musiqalarim nima uchun ayollar huquqlari haqida kuylashimni so'rashdi va mening barcha kompyuter jihozlarimni olib qo'yishdi. Va nihoyat men bu yerni tark etib, Gurjistonga ketishga muvaffaq bo'ldim. So'nggi 2 yil ichida Eronda kamida o'nlab ayol jamoat oldida qo'shiq aytgani yoki o'z asarlarini ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilgani uchun qamoqqa tashlangan. بهم بگن حرفام فریب، هرچی مرد بگه حق با من میشه، اونا بهم میگن ساکت بمونم. Hozirda Jastina Eronda ayollar haqlari to'g'risida va qamoq jazosiga norozilik bildirish uchun qo'shiq yozdi. Ammo u baribir musiqa yaratish oqibatlaridan qo'rqadi. I'm worried about my Men oilamdan tashvishdaman, chunki ularni bezovta qilishmoqda. Ba'zida ehtimol men jim bo'lishim kerakdir deb o'ylayman. BBC Sport yangiligi. Zlatan Ibrahimovich Milan bilan shartnomasini bir yilga uzaytirdi. 38 yoshli swedenlik futbolchi yanvar oyida Milanga qaytganidan so'ng barcha musobaqalarda 11 gol urdi. U birinchi bo'lib klub bilan 2010-yilda shartnoma imzolagandi. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar xayr, omon bo'linglar.